Ɛ läär mi wä kä yɛn ŋuɛ̈ni. Wut mi la cɔl jɛ wut kɛ jɛ ba luɔth kɛ jɛ. Wut bɛ wi̱cɛ yi̱ŋ ciek kiɛ bɛ wi̱cɛ la̱t kɛ kɔr cuɔ̱ŋ ɛ da̱a̱r. Cäŋ lat kɛ ni yɛ dämuɔɔr. Cäŋ wi̱i̱ liɛm ni yɛ raan. Wi̱c jum mi gɔaa ɛ nɛnɛ. Nyuuth ɛ ɣöö ɛ ji̱n gentleman. Ɛ ji̱n gentleman. Ɛ kɛl mi gɔaa nɔm kä wut kɛ kɔr juɔ̱ŋ da̱a̱r. Rɛw dee nyɔk mi la yɛ ni tɔ̱ɔ̱c du ti la tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱. Bikɛ gɛr kɛ kɔr juɔkä. Ji̱n wut ɛmɔ liŋ jɛ. Bikɛ gɛr kɛ kɔr juɔkä. Ku lan ni kɛ wal ti mi la yɛ ni kɔŋ bikɛ gɛr. Cäŋ thil ji̱ pi̱w go̱o̱r pi̱w. Wut puɔthɛ ko ca wi̱i̱ lat kɛn gua̱a̱ tɔ̱ɔ̱c dɛ. Diɔ̱ɔ̱diɛn. Riöp ku tiri. A thilɛ wut mi la gentleman kiɛ wut mi luɔth jɛ kɛ riöp. Mi a nɛn ti riöp ti bar bar. Dee kɛ nɛn puc buɔy kɛ kä bar kɛ. But thilɛ kɛ luɔth. Riöp wurä. Wee kɛ ni guɔmɛ ni kä raan an jɔc kɛ cäŋ col kɛ riöp ku. Kä kɛ kilini ci kɛ rial kä. Riöp ku tit kɛ. Mɛni riöp cöŋni ku tit kɛ. Kɛ riöp kɔn ti ŋuan cikɛ col kɛ jal kɛ ŋa̱t kɛ kɛɛl, but la mi kɛ la ŋuk bikɛ jɔɔy la ti gɔw. Mi la diɔ̱ɔ̱diɛn kiɛ mi la ŋuandiɛn. Puaakni ni ciaŋ ni ri puaak kɛ rɛw kɛ cäŋ. Kiɛ kɛ kɛɛl mi cɛ wä thil pi̱w kiɛ mi dak pi̱w dɔ̱ŋ di la pak kɛ cäŋ kɛɛl kɛ ruaadɛ. Puaakdu kɛ gɔy riömniku kɛ ce̱t wecdu kɛ ko̱l mi tɔc kɛ ji̱. Ɛ jɛn ji̱n nyuuth jɛ. Nyuuth ni ɣöö gɔaa. Wut mi yop rɔɔdɛ la jɛ kɛ jɛ opportunity ni ti ŋuan. Kä la jɔɔcɛ ni kɛ ni diaal wut mɔ responsible. Cäŋ wi̱i̱ gua̱lac. Guɛy kɛ ji̱ ci na diɛɛr kɛ face wala ŋun te diɛɛr na kɛ ta̱a̱ ku guɛy kɛ ji̱ wut mi nit. Guɛy kɛ ni ji̱ ram mɔ i̱ clean 100% dee i̱ kam ji̱ lat ni cuŋä. Ko mi ku luäŋ ni rɔɔdu dee la wä nyan mi dɔ̱ŋ. Mi ku luäŋ ni puɔ̱ny ni yuɔp kɔn yuɔp puɔ̱ny mi bumbum mi ŋa̱c kɛ ni diaal. But mi luäŋ ni jɛ ji̱n gat ɛmɔ. Puɔ̱ny lat di yɛ win mi nhial. Ca ci rɔ di bi rial kɛ kui̱ nyiet bi rɔ rial kɛ ba ji̱ luɔth community. Ɛ puc ya nyier tek thi̱n kɔ nyier ŋak ni wun mi clean. Ŋäc nɛ yɛn ɛmɔ ni wun mi cɛ ŋuɔ̱ny kɛ ŋuɔ̱ny mi dɔŋ la ŋuɔ̱ny rɔth dɛ nɛnɛ. Ciɛ dee mi jiɔ ŋuɔ̱ny rɔth. But mi tɛk gat mi dɔŋ mi ci thiec kɛ dɛ derɛ wä kɛ gat ŋuɔ̱ny ɛ gɔaa. Ŋuɔ̱ny wurä ɛ jɛn ku nyal a trap. Mɛn nyier tɛ thin. Information mɛ bro, a bro to bro, a sister to bro. Lar ni jɛ yɛ. Wun mi clean, wun mi clean. Luɔth jɛ lɔŋ ni diɛ. Luɔth jɛ lɔŋ ni diɛ. Ɛn yɛ tar nɔ, cuɔr jɛ naŋ personally, but lar ni information, ta bia lɛ.